Pan ddaeth Fatma i Gymru fel ffoadur, doedd hi erioed wedi bod i'r ysgol. Doedd hi ddim yn gallu darllen nac ysgrifennu na siarad gair o Saesneg. Roedd cyfathrebu'n anodd iawn iddi. Cafodd ei mab ei eni ychydig ar ôl iddi hi gyrraedd, ac roedd hi eisiau sicrhau bywyd gwell iddo. Felly dechreuodd ddysgu Saesneg. Roedd Fatma nerfus ar y dechrau, ond roedd hi wrth ei bodd. Fe wnaeth hi gwblhau pob lefel a nawr mae hi'n hyderus yn siarad Saesneg ac hefyd yn dysgu Cymraeg. Roedd dysgu Saesneg yn golygu bod hi'n gallu mynd allan a gwneud cysylltiadau gyda'i chymuned newydd yn Wrecsam. Mae helpu eraill yn bwysig i Fatma. Mae hi'n gwirfoddoli i gyfieithu ar gyfer ffoaduriaid eraill fel hi pan maen nhw'n cyrraedd am y tro cyntaf. Ei breuddwyd oedd dod yn nyrs, fel bod modd iddi ofalu am eraill. Fe wnaeth hi gofrestru ar gwrs technoleg wybodaeth a phasio ei haroliadau tygau mathemateg a Saesneg. Yna, aeth ymlaen i gwblhau ei diploma lefel 2 mewn sgiliau ar gyfer astudio pellach a chwrs lefel 3 mewn mynediad at addysg uwch. Eleni cafodd ei derbyn ar gwrs gradd nyrsio ym Mhrifysgol Bangor. Mae Fatma ar bugau'r draen i ddechrau'r cwrs. Mewn 6 blynedd mae hi wedi mynd o ddim addysg o gwbl i ddechrau gradd. Mae Fatma'n credu mai dysgu yw'r allwedd i fyw dy fywyd gorau. Mae'n agor drysau ac yn dy helpu di i newid dy stori.